Selâm aleyküm, sayğılı diñleyicilerimiz! Qızlar arasında podkastımızğa hoş keldiñiz. Siznen Anife Mamut, ekinci alıp barıcımız Mavile Sunaqlı, yazıq ki, bugün olmaycaq, amma qısmet olsa, bir-eki yayınlardan soñ o da bizge qoşulacaq. Biz bütün izaatlarıñıznı oqup çıqtıq, şahsiy mesaclarımızğa da yazdıñız. Destegiñiz içün çoq sağ oluñız. Endi sizni bugünki musafirimiznen tanıştırmaq isteyim, belli tecribeli oca ve asıl da muvafaqiyetli qadın Zore oca Umerova. Selâm aleyküm, ocam. Aleyküm selâm. Nasılsıñız, ocam? Elhamdülilâh, Allahqa çoq şükürler olsun. Sizlerni de Ramazan ayını hayırlamağa isteyim ve böyle güzel işiñizde de Allah Teala yardımcıñız olsun, pek kerekli güzel iş yapasıñız, maşallah qızım. Çoq sağ oluñız, ocam, sizni de Ramazan ayınen hayırlamaq isteymiz. Kelgeniñiz, kelgeniñizden çoq memnunmız. Ocam, siz bizim birinci musafirimiz olasıñız ve aslında bilmegenler içün podkastımız şekli aqqında azçıq tarif etmek isteymiz. Podkastımızğa qadın mütehassıslarnı çağıramız ve olarnen meraqlı ve faydalı subet keçirmege niyetlenemiz. Bu yayınlar er kesge meraqlı olur dep beleymiz, amma esasen qadın mevzularını açıqlaycaqmız. Şunıñ içün qadın-qızlarğa daa da meraqlı olacaq. Çünki, çünki men, mına, Mavile kibi qızlar, analar bu mevzularğa muhtaclar. Zore oca, sizni bilmegen insanlarğa özüñizni tanıttırıñız, lütfen. Menim adım Zore. Men qırımtatar til ve edebiyat bölügini bitirdim ta çoq yıllar evelsi Taşkentte, Nizamiy universitetinde. Anam, üç oğlum, oğlun anası, eki torunım bitası. Maşallah. Qırımtatar halqnıñ Yürekten yanğan, tüşüngen bir insanım, milliy arekette aktiv iştirak etken ve alâ daa milletimizge faydalı olmağa tırışam, öyle bir işte insan. Maşallah. Men çalışam, şimdi repetitorlıqnen oğraşam, evde Bazar künleri mende qırımtatar tili gruppaları bar, dört gruppam Borçoqraq qasabasında Nefes alış-veriş merkezinde bir kabinetimiz bar. Anda keleler balaçıqlar. Asılda neden başlandı, işte analar çoq, Zore oca, ev vazifeni yapıp olamayıq degil, talebeler, bizler bile yapıp añlamayıq, yardımcı oluñız dediler. Soñ men añladım, balaçıqlarğa qırımtatar tilinen bilgi bermek kerek ve özleri añlasınlar, ev vazifeni yapma tırışsınlar dep. Şimdi öyle devam etemiz. Dörtünci gruppa pek meraqlı mende. Anaları ukrain, babaları arap, amma qırımtatar 44-nci mektepte oquylar ve qırımtatar bilingval sınıfta. Olar keleler, pek oşlu şeyler ola olarnen. Misal içün, bayağı söz endi keçtik, men endi grammatik elementlerini ögrettim ve olarnı laf etmege, qullanmağa ögretem. Altı yaşında Tamir degen oğlançıq, sorayım, Tamir, yabluki qırımtatarca ayt deyim. Tüşündi, tüşündi, biz endi lar, ler qoşmağa nasıl ögrengen edik, tapamay Tamir, altı yaşında bala. Soñ ayta, Biñ alma. O da doğru. Biñ, endi bizde biñ alma, o çoq oldı. Almalar pek hoşlu oldı. İşte böyle. Men bugünge qadar men çalışam, Allağa çoq şükürler olsun. Maşallah. Bilgenime köre, siz da universitette ya da studentlernen çalıştıñızmı, ya da yoq, ya da büyükler? Evel. Evel, e. Ebet, canım, men Qırım mektepte ocalıq ettim, Aqmescitteki KİPU universitette ocalıq ettim, Allağa çoq şükürler olsun. Soñ kene mektepte, a, mende bar edi, bilesiz ne, büyüklerge qırımtatar tilini oqutqanda, ögretkende, maña bir yapon adamı kele edi ögrenmege. Kerçekten. Yapon? Yapon, yapon adamı. Allağa çoq şükürler olsun, bilesiz, vot, o adam ale da maña, işte, 35 yaşlarında bir oğlan, ale da qırımtatarca yaza maña mesajlar. Yani men añladım, insan istese, o ögrene bile qırımtatar tilini. Yapon adamğa nege qırımtatar tili? İç kerekmey. Amma adam istedi, istek olğan soñ insan çoq şey becerir. Onıñ içün bizim qırımtatarlarımızğa kelgende çeşit türlü soyları bar. Kim ögrene, kim endi ağır başlağan soñ oña taşlap kete ediler kurslarnı. Öyle tecribem bar edi ve men añladım, qırımtatar tilini ögrenmek içün istek kerek. Birinci istek. Allağa çoq şükürler olsun, ocalar bar, şimdi endi onlayn da bar, işte bu gadjetlerde de bar imkânlar ögrenmege, amma istek olmasa, bizim halqımız ögrenamaycaq. Doğru. Ocam, bilgeniñiz kibi, men Fidançıqta küçük balalarnen çalışam. Yani bu saada tecribem bar demek mümkün. Amma keçken afta mektepte ameliyat boyunca men yedinci sınıflarğa ders keçirdim. Ve ösmürlernen balalarğa köre bam-başqa tarzda çalışmaq keregini añladım. Mına siz em küçüklernen, em de büyüklernen çalışasıñız ve nasıl etip farqlı yaşındaki insanlarğa yanaşmanı tapasıñız? Şimdiki devirde ne vaqıt Google, internet olğan soñ, o ocalarğa pek ağır. Yani nasıl ağır? Qırımtatar tilini oca o internetten, telefondan daa meraqlı yapmaq kerek dersini. O pek ağır, pek mesüliyetli. Yani em bilgi bermek kerek, ders o, amma internetten meraqlı bar da yapıp baq. O ağır. Amma ufaçıqlarğa, siz aytqan kibi, Anifeçigim, ufaçıqlarğa tek oyun, tek oyun. Amma büyüklerge de, bilesiz, büyükler de oyunnen seveler. Ve men şimdi özüm derslerimde bu usulnı çoq qullanam, oynamaq, oyun tarzında ögretmek. Misal içün ayttım da, mende bazar künleri dört gruppa bar. Bilesiz, nenen men o balaçıqlarnıñ yüreklerini qazandım? Er derste oyun ve o oyunnı olar bekleyler. Er vaqıt, Zore oca, bugün oynacamız, Zore oca, bugün oynacamız. Şimdi bizde endi men bir qaç ders keçken soñ, menim eñ ne fişkam Bilgi tükânı oyun, e, o, onı pek seveler. Men eki çeşit sual azırlayım. Birisi yengil, ekincisi endi anda grammatikadan bir şeyler qoşam. Bu grammatikanıñ grammatika vazifesi qoşulğan sualler 1000 ruble tura. Sadece tercime etmek sual, o 200. Oyunnıñ maqsadı, talebeler, baqıñız, özleri seçeler, 1000 kümüşlik soyunı ya da 200 kümüşlik soyunı almağa. Men aytmayım. Mında da, bilesiz, qırımtatarlar olar pek ne, episi lider olmaq isteyler. Er kes 1000 rublege uzatalar qolunı. Doğru cevap berse, o 1000 ruble qazana. Yani men olarnıñ bilgini satıp alam. Yañlış aytsalar, aqçasız qalalar. Oyunnıñ soñunda er kes saya qaç kümüş qazandı. Kassa kimde çoq, o qazandı, o birinci oldı. Ve mında körüne, er kes lider olmağa isteyler, tırışalar. Bilesiz, men olarğa aytmayım, bu sözlerni ezberleñiz, bunı yoq. Men olarnı mevzunı añlatqan soñ, praktik çalıştırtam ve bu oyunda praktikni, praktik, qırımtatar praktik tili ola endi. Olar özleri doğru aytmaq kerekler. Ve bar talebeler ki, nu, çoqusı tırışalar çoq qazanmağa. Bir qızçığım bar, o, men oynamacam, men qazanıp olamacam, dey. Amma oyun, canım, oyun, o pek motivatsiya bere ve oyunda birinciligin qazanmaq içün balaçıqlar ögreneler. Tilini birinciden ocalarğa da ne bar, canım, Tilimizni sevdirtmek kerek. Yazıqlar olsun, şimdi pek çoq yaşlar, Nege kerek maña qırımtatar tili deyler. Yazıqlar olsun, o, bilmeyim, o endi milletimizge pek büyük masqaralıq, ne vaqıt bizim aramızdan nege kerek o qırımtatar tili deyler. Yani nege kerek qırımtatar tili? Sen de olma qırımtatar, bar, urus ol, kim olsañ ol. Amma bu bizim milletimizniñ faciası, ne vaqıt qırımtatarlarnıñ arasında qırımtatarca ögrenmege istemeseler, bu facia endi, canım. Men öyle körem, bu facia olmasın dep, elimden kelgenini yapam men, kerçekten. Meselâ, evimizde bizde rusça laf etmege yasaq, yasaq. Rusça laf etseler, men pek açuvlanam, balalar da onı bile, torunlarım da bile. O yasaq. O, qayda yürseñ yür, o, kimnen yürseñ yür, amma eviñe kelgende bu qırımtatar ailesi, mında tek qırımtatarca laf etile. Onı da ana-babalar yapmaq kerek. Eger biz ailemizni, özümizniñ ailemizni bir devlet kibi körsek, vot men, misal içün, ailemni bir devlet kibi qurdım. Aqayım prezident, men nazirlik başı, bizde bar aileniñ qanunları, canım. Birinci, bu evde islam dini yaşaycaq. Ekinci, bu evde Qırımtatar kim olğanını, tarihını bilmek, em ögrete edik biz aqayımnen, Allahqa çoq şükürler olsun, güzel insan, ömür arqadaşım, er şeyni añlay. Biz yüre edik tarihiy yerlerinde, balaçıqlarımıznı alıp baramız, kösteremiz, añlatamız, milletimizni sevdiremiz ve qırımtatarca laf etmege o bir tabiy kibi şey ola, estestvenno eto. Bizim ailemizde rusça laf etmege o pek çirkin körüne. Bilesiz, menim bir talebem bar, o, babası qırımtatar, anası ğaliba ukrain, onı şimdi bilmeyim. Ve olar Qırımdan tış yaşaylar, o, qırımtatar tilini bilmey, öyle bir-eki sözni bile. Ve dersimde ingliz tilini yahşı bile. Ve o maña bir şeylerni inglizce ayta, men deyim, toqta, toqta, men seni añlamayım, kel qırımtatarcağa tercime eteyik. O dey, siz menim bitam qarbabam kibisiñiz. Olar da ingliz tilini añlamaylar. Men aytam, ya qırımtatar tilini bilelermi? Elbette bile, olar qırımtatarlar da. Nasıl insan öz tilini bilmez? E, öyle teren bir fikir ve tap tüşüncelerge daldım, nasıl öyle yedi yaşındaki bala onı bile añlay. Bizde ise, men bilesem, çoqusı büyükler onı añlap olamay. Doğru, doğru. Ocam, bilgenime köre, siz da muabbet klubını açtıñız. Men de bir kere kelgen edim, diñlegen edim, pek begendim. O sefer siz apay-aqay munasebetler aqqında ders keçirdiñiz. Amma aslında nasıl mevzularnı köteresiñiz ve bu muabbet klubı nasıl ğayenen peyda oldı? Çoq sağ oluñız, pek güzel sual. Şimdi Fidançıqta Lilâ, bir bar bizde bala merkezi Fidançıq, Lilâ ocanen men çoqtan önce çalışam. Lilâ oca dey, bizde endi qırımtatarca balaçıqlar laf eteler, amma analar laf etmeyler. Yardımcı oluñız, analarım qırımtatarca laf laf ettireyik dep. Tüşündim çoq ve teklif ettim qonuşma klubunı yapmağa, çünki o analarğa A böyle yazıla, B böyle yazıla, bu söz böyle yazıla, endi keç. Qonuştırıp ögretecemiz dep. Tüşündim ve bu qonuşma klubunı adını Muabbet qoydım ve qadınlar içün kerekli eñ nasıl bilgiler bermege men olurım degende, olarğa teklif ettim, aile ne olğanını kenardan baqayıq. Allağa çoq şükürler olsun, andaki qatnağan qadınlar episi evli, episi ana oldı ve qoranta, güzel qoranta da qurdılar olar. Men olarğa teklif etkende, olar razı oldılar ve birinci ders biz aile ne olğanını ögrendik. İnanıñız, ne vaqıt tüşünmeysiñ o meselelerini, bir kereden cevap da berip olamaysıñ. Ne o aile? Başqa yerde men aytqanda, yaşlı apay ayttı. Yaçeyka, malenkoye yaçeyka общества, tamam, kommunizm devrindeki. Aile qırımtatarlarda başqa, aile qırımtatar musulmanlarda başqa ola. Ve yazıq ki, çoq, pek çoq insan sorağanda aile ne o, doğru cevap, nasıl tolu cevap beremez. Biz onı tüşündik, işte, bir saat bizde, bir saat asılda plan boyunca, amma bir buçuq saatta biz dağılıp olamayıq da. Şimdi başladıq laf etmege, men o qız qardaşlarıma kenardan ailege baqmağa ögrete edim ve añlatam, biz epimiz bu aileni qurmaq içün, bu ailede yaşamaq içün yaşaymız, amma ne kerek yaşamağa, atta bilmeyik. Bu aile, bu bu dünya, bu hayatiy problemalar o qadar insannı eze, atta tüşünmege vaqıt qalmay. Ne bu asıl, nege men evlendim? Evlendim, aqayım bar endi, ay, ufaçıq aile, ne yapmağa onnen, nasıl onı qurmağa? Amma inanıñız, er bir aileniñ bir temeli olmaq kerek. Temel, fundament, ve bu temel ne qadar doğru, sağlam olsa, o qadar güzel qoranta qurulacaq. Bu eki yaş, bugün evlengen soyları, olar güzel ve er kes istey bahtlı yaşamağa. Er kes, bir kimse aytmay, men razım, meni ursalar da, aşalasalar da, men, yoq, er kes istey bahtlı yaşamağa. Amma yazıqlar olsun, baht ne olğanın er kes bam-başqa añlay. Kimer qadınlar baht o, aqayı da, qaynanası da, qaynatası da onıñ sözüni diñlemege kerek deyler. Kimersi aksine. Ve, elbette, olarğa bilgi bermek içün men de özüm pek çoq ciddiy kitaplar oquyım. Belkim, kenardan sizler de köredirsiz, çeşit türlü qorantalar bar. Kimer qorantada apay ne kibi general dayın, men ayttım yapacaq, aqayı pısıp otura, kimer ailede aksine, aqay men ayttım, sen menim ırğatımsıñ, yapmaq kereksiñ. Kimer ailede pek güzel yaşaylar, añlaşalar eki insan, aqay ve apay. Olarnıñ da çeşitleri bar. Yani bu eki yaş nasıl aile qurar? Şimdi qorantada eñ esas, endi aynı fikir olmasa bile, amma bir pencerege baqmağa, bir tarafqa baqmağa. Ve bar aileler, qayda evleneler, canım, evleneler, amma aqay-apay, olar da tamam vot men, işte, er kes men. Yani evlengen soñ erkek adam özüniñ dostlarınen öyle de devam ete, sanki evlenmediler, canım. Olarda sadece bir evçik bar, ay, olsa bala, olarnıñ bir общий platformaları bar, apay da, ve apay, eto, apayı da. Çalışa. İstegen yerge bara, özü keze, qayda. İşte, evleneler, yazıqlar olsun, men şimdi böyle aileler, yaşlarnıñ arasında böyle aileler çoq körem. Yani er kes öz işinen, öz merağınen yaşay, tek aqşam körüşeler, aşaylar beraber. Amma bar aileler, qayda aqay, apay, olar biz olalar. Añlata bildimmi? Yani problemalarğa da olar biz dep baqalar. Balam o menim balam degil, bizim balamız. Evim menim evim degil, bizim evimiz. Ne olsa da. Bu eñ güzel, eñ asıl ideal böyle aile qurmağa. Vot baqıñız, onı qurmaq içün o gençler bilmege kerekler. Bilmege kerek. Sizce nasıl şimdi, vot şimdi qırımtatarlarnıñ aileleri, angi aileler çoqça? Men bilesem, biz olğan aileler az, olarnıñ sayısı pek az. Mına, siz aytqanıñız kibi, men bilesem, çoqusı böyle men, yani özüni tüşüngen insanlar çoq. Maña da öyle kele. Çoqça şimdi aileler qayda aqay, apay ve anda büyük apay. Men öyle körem çoqça. O aqay ğaripçik, endi apayım razı olsun, apayım maña sanktsiyalar qoymasın dep, endi özüniñ ailesinde de ana-babasından da vazgeçe, dostlarından da vazgeçe. Tek ana o apayım, vot şimdi maña öyle kele, şimdi çoqça öyle aylaylar. Atta bıltır eşitken edim, maña ayttılar, bir ne, bir oğlan işte evlendi, o eki-üç yıl yaşaylar, keldi evine, apayı duymadı ve öz qulağınen eşite, nasıl onıñ apayı Dolmuşlarnen laf etkende, Ayta moya kobra qaynanası eken. Ayta vot et bütün aqayın, bütün aqayın horantasın yamanlap otura. Çoqusı yutar, çoqusı yaşar. Bu oğlan bilesiz ne yaptı? Soramadı kimnen laf ettiñni. Ayrıldı. Topla şeyleriñ, ketesiñ, bu evden çıq ketesiñ. Apayçıq başladı yalvarmağa, işte, yañlış añladıñ, öyle degil, böyle degil. Men saña ayttım, topla şeyleriñ, ket, dedi. Ayrılıştı, inanıñız, ya altı ayğa barmadı, evlendi, pek güzel qız aldı ve o qız endi an bile, öyle laf etse, O oña da yol avasını çalacaq. İşte, böyle erkekler, yazıqlar olsun, pek az şimdi. Yazıqlar olsun. Bizim qırımtatar halqımızğa kelişe ziyade ne vaqıt büyük erkekke ürmet yapıla. İslamda, İslamdan alsaq, bizim dinimizde de apayı içün de, balaları içün de mesüliyetli erkek, yani baba, aqay. Yazıqlar olsun, bizim halqımızda şimdi deñiştirdiler bu qanunlarını ve men bu muabbet klubında bu aqqında laf ete edim. Biz añladıq, bütün hayat o munasebet, bütün hayat. Yani endi azçıq daa vaqtımız olsa, misal içün qaynananen ne problema bizler laf etkende, olar aytalar, Zore oca, eñ güzel ayrıda yaşağanda. Canım, deyim, o Qutarmaz. Men 1000 kilometr, misal içün, kelin mında yaşasın, 1000 kilometr uzaqlıqta qaynana yaşasın, o deñiştirmez vaziyetini, eger yüreklerde munasebetini deñiştirmesek. Yani o, o qadar qolay. Maña aqayımnı doğğan, östürgen, terbiye etken qadınnı, qadın ürmetke lâyıq degilmi? Lâyıq. Lâyıq. İnsan, aqay, bugün, bugün o ketirse ötmegimni, er şeyimni, o ürmetke lâyıq degilmi? Lâyıq. Amma bizde deñişti şimdi. Evel öyle qırımtatarlar halqında öyle yoq edi. Kerçek. Onıñ içün ayrılışmaq meseleleri de olmaydı. Şimdi. Ükümdar apaylar, olar nasıl isteyler yaşaylar ve yazıqlar olsun, men oña pek yanam, pek çoq aileler ayırılışalar. O da neden, aile ne olğanın bilmeyip evleneler, soñ kelişmedi, bir ufaq laf içün, bir olmaycaq şey içün ayırılışmaq olmaz. Biz de bu muabbet klubunda laf etkende, ayrılışmaq o eñ soñ, eñ soñ, yani men böyle devam etsem yaşamağa, ölüm alına kelecem, o vaqıt ayrılışmaq kerek. Amma laf etmek, añlaşmaq, şartlar qoymaq, onı biz er bir medeniy insan kibi bilmek kerekmiz. Ola problemalar, problemsiz aileler olmay, amma oturt qarşına aqayını, laf et, Añlat, sen istegeniñni, aytam da, eki medeniy insan kibi kerek. Eger men ayttım, böyle yapacañ, o aile degil, o aile, o yañlış. Ocam, mına muabbet klubına kim qoşula bile? Şimdi Fidançıq bala bağçasına qatnağan balaçıqlarnıñ anaları. Yani başqa, mümkün, mümkün, mümkün. Mümkün, bizler endi doğmuşlar kibi oldıq. Yoq, mümkün, canım, niçün olmaz. Özüne bir göñül arqadaş qıdırğan qadınlar olsa, olar qoşula bileler. Yani qadınları. E, tek qadınlar, tek qadınlar. Evli olmağan, olmasalar da mümkün. Bizge mıtlaq tek evli ya da ana olğan soyu degil. Kim istese, tek qadınlar olsun, çünki bizler çoqça qızlar içün, işte, qız arası sırlar ola, olarnen laf etemiz. Ne vaqıt ve qayda siz körüşesiz? Şimdi cuma künü saat dörtte Fidançıq bala bağçasında. Añladım. Yahşı. Ocam, bilgenimiz kibi, terbiye mevzusı pek müimdir. Ve yaqında men içtimaiy ağlarda bir videonı kördim. Anda alimlerden birisi aytqan ki, terbiyelev ketişatını, yani protsessni, bala doğulğandan soñ başlamaq keçtir. Bu aqqında bala doğmazdan 20 yıl evelsi tüşünmek kerek edi. Ve o öyle añlata ki, terbiyelev, birinciden, balanıñ olacaq anasını saylamaqtan ve özüni terbiyelemekten başlamalı. Mına, siziñce, ne vaqıttan başlap balanı terbiyelemek kerek ve bu fikirnen razısıñızmı ya da yoq? Maşallah, pek güzel alim, men de öyle tüşünem. Çünki, canım, balanı terbiye etken çoqusı analar. E. Baqıñız şimdi nasıl pek mında ne. Balanı terbiye etmek içün o qadın özü terbiyeli olmaq kerek, canım. Yani nasıl insanda olmasa bu güzel hususiyetler, güzel çizgiler, o balağa aşlatıp olacaqmı olarnı? Elbette yoq. Ve bu alim aytqanı kibi pek doğru, balanı terbiye, balanıñ terbiyesinen çoqça qadın oğraşqan soñ, güzel qadın, güzel ömür arqadaş, Güzel apay özüne seçmek kerek, yani ahlâqlı, temiz yürekli, merhametli, aqıllı. Men üç oğlum bar, bir kere aytmadım, oğlum, evlengenecek, evlengen qızıñ dülber olsun, zengin olsun. Yoq, er vaqıt yalvara edim, aqıllı, imanlı, ahlâqlı, dülber ahlâqlı olsun. Onı pek istep, isteyim. Er kes, er kes özüniñ balasını güzel olğan istey, amma başı onı kerçekten anadan başlana. Qadın terbiyesiz, ahlâqsız olsa, o balağa ne aşlatmağa bilmeycek. Em men, yazıqlar olsun, pek çoq bile körem, eşitem. Doğalar, bir parça vaqıt keçken soñ, men ne, o ne, ne yapmağa bilmeyim. Kerçekten bilmeycek, bilmeycek. Amma onıñ içün bar kitaplar mümkün oqumağa. Barım bir sual, mesele sora bir kimseden, yani atta özüñ anañdan sora. Ana, böyle problema bar, nasıl balama aşlatayım? Oqumaq kerek, ögrenmek kerek. Şimdi YouTubeta da pek çoq güzel videolar bar bala terbiyesine bağlı. Amma bizlerge qırımtatar milletine kibi eñ müim, canım, bizge kerek Qırım balaçıqlarımıznı vot kod identifikatsiya ye je, vot onı aşlatmağa bilgen qızlar kerek, analar kerek. Yani dinini, tilini, milletke sevgi aşlatacaq apay, qadın özü bu şeylerni bilmeli, yaşamalı ve balasına da onı, balanıñ eñ birinci ocası o ana. Eñ birinci oca o ana. Bu oca bir kimse istemey mektepke barğanda zulüm, pis sözler aytqan ocağa bir kimse istemey. Amma niçündir analar öyle ola bile. Pis sözler aytqan analar bar. Ahlâqsız analar bar. Ne ögretecek? Men özüm közümnen kördim. Zil saruş ana balasını söge mektepte yaramay oquğanın ve bala oña ayta, Tı sperva protrezvey dey. O, yazıqlar olsun, amma bar öyle. Ya siz şimdi yahşı ayttıñız, çoqusı ana-babalar terbiyeni ocağa yükleteler. Ve balanı mektepte er şeyge oca ögretmeli dep Tüşüneler. Yani sizce bala terbiyesine kim daa çoq tesir ete, ana-babalarmı ya da oca? Ana. Eñ birinci ana. Çünki baba bu aile aşacaq, içecek, yani kününi keçirmege maddiy tarafın tüşünmek kerek. Maddiy tarafın. Baba bala terbiye etip otursa, olmasa ana barıp çalışsın, aqça qazansın. Eñ çoq oña emiyet bermek ana kerek. Eñ çoq. Ocağa yüklemek, vot siz doğru ayttıñız, canım, ocalarnıñ işi kibi köreler çoqusı. Atta evge qaytqan soñ, aman başqa bir yerge alıp barayım, anda devam etsinler. Özleri bilmeyler ne yapmağa balanı. Atta endi büyügen soñ, bala ters davranğan soñ, bala işte özüniñ bütün çirkin taraflarını köstergen soñ, o ana qaça, o ana bir şey yapamaz, bir şey yapamay. Soñ bizim er, er bir milletteki dayın pek öyle alçaq, pek pis balalarımız da bar. Olarnı yazıqlar olsun. Amma mektep, mektep ocaları, olarnıñ vazifesi bilgi bermege. Doğru, terbiye de bermek kerekler, amma eñ müim bilgi bermege. Ana balalıqtan Eñ doğğandan berli ne ögretecek ana? Aşamaq, yürümek, laf etmekten ğayrı insan olmağa. Ve şimdi bilesiz, şimdiki devirde insan östürmege, kerçek güzel insan östürmege pek ağır. Balaçıqlar mültfiklerini baqqanda olmaycaq şeyler ögreneler. Anağa qolay, tutura telefonı balanıñ eline, o özüniñ işlerini baqa, özü raat-raat telefonda laf ete, amma bala zeerlene. Bala olmaycaq şeyler baqıp, o bir şey boş qalmay. Ne körse, ne eşitse bala, er şey onıñ aqlında, zeininde, yüreginde yazıla. Ve ana-baba balanıñ yüreçigine merhamet urluğını saçmaq eñ ağır vazife. Yani 15, 20 yaşında bala nasıl olğanın biz istese, ana-baba, onı doğulğanından aşlatmaq kerek. Yapmasa ana onı, eger ana yapmasa, anda endi bir Allahnıñ elinde, bilmeyim, kimlerge qoşulacaq o bala büyügen soñ kimlernen neler ögrenecek, amma eñ esas balanıñ yüregine sevgi ve doğrulıqnı, adaletni, yalan aytmağa mümkünmi? Yoq. Ana onı ögretecek. Onı nasıl ana ögretecek? Özü iç yalan aytmaycaq. Bir kimsege yardım etmek kerekmi? Kerek. Balam, epimiz isteyim, balamız yardımsever insan olsun. Ne, nasıl ögrenecek? Ana-babağa, ana-baba birinci küzgü, birinci ocalar. Ve balamda nasıl olğan, o, işte o küzgü kibi özüni körmek mümkün. Nege sen ögrettiñ, öyle olur. Şimdi bilesiz, e, nartsissizm bar, çoq aytalar, ana o hastalıqqa oğrayatalar çoq insanlar. Men ne içün men yapmaq kerekim? Oña er kes yapmaq kerek, oña er kes borclu. Amma. İnsan birinciden öz, özüni tüşünmek kerek degil, başqalarnı. Elbet, elbet. Çünki musulman olaraq da, yani tek özüni tüşünse, nasıl cemiyet soñ olur? Doğru. Eger mümkün olsa, men özüm sırım aytayım. Elbet, elbet. Baqıñız, nasıl bala terbiye etmege men yanaştım. Men genç qız olğanda, mende bar edi sıñırlar. Qaysılarını olmay keçmege ve o menim içün pek müim. Başqalar yapsa, o menim munasebetim oña deñişer. Amma men özüme iç keliş yaqıştırmağan şeylerni iç bir vaqıt yapmayım. Endi büyügen soñ evlendim. Allağa çoq şükürler olsun, Allahnı sevdim, tanıdım. Menim bu sıñırlarım Allahnıñ sıñırları oldı. Men özüm ve ömür arqadaşıma da, işte, biz, biz de laf etemiz, eki insan, biz endi 35 yıldan ziyade yaşaymız beraber ve bizlerge bu Allahnıñ sıñırın keçmege yasaq, oña da, maña da. Endi balaçıqlarımız oldı. Biz balalarımızğa aşlattıq. Bu sıñırnı olmay keçmege, bu çirkin, bu Allahtan, Allah buña günah yazar. Böyle, böyle mümkün yapmağa. Pek çoq adam, İslamda bir şey olmay. İslamda er şey mümkün. İslamda o qadar çoq şey mümkün yapmağa, 24 saat az. Az. Amma bizimkiler, İslamda o olmay, bu olmay. Yoq, İslamda çoq şey mümkün yapmağa. Yapıñız, amma Allah yasaq etken sıñırnı keçmeñiz. Siziñ balaçıqlarıñız böyle müitte össe, inanıñız, Biz dünyada olmasaq, yani ana-baba, bizim balalarımız bu sıñırın keçmeycekler. İnşallah, o da, elbette, o da Allah Teala doğru yoldan şaşırtmasın iç bir kimseni. Onıñ içün, yani bu sıñırın bir kimsege qoymağa da, özüñ sıñırsız yaşamağa olmay. Buña, yani bir rusça aytayım, eto sterjen liçnosti. Bu vot menim sıñırım, bu men bozmayım ve başqalarğa da bozmağa bermeyim aq, ve başqası bozsa, menim munasebetim oña deñişe. Çoq güzel insanlar bar, amma menim sıñırlarıma uymasa, menim içün o başqa insan endi olacaq. Er bir ailede böyle sıñır olmaq kerek. Bu bizim ailemizniñ anayasası, konstitutsiyamız. Doğru, biz Qurannı bütün böyle añlamayıq, amma bizim konstitutsiyamız çoqusı andan alındı. Bu bar bizde, biz böyle yaşaymız, balalarımızğa da bunı aşlattıq. Ve, bilesiz, ondan tek qolaylıqlar biz kördik, aqayımla. Maşallah. Pek yengil bizge oldı. Bizde bir kün olmadı, vay, balam alkaş oldı, vay, balam afyoncu, narkotik, yoq edi. Balam hırsızlıq yapa, ne yapayım, yoq edi öyle problema bizde. Çünki balalıqtan biz özümiz öyle yaşadıq, balalarımızğa onı aşladıq ve eminim, balalarım da sıñırlarında bir kimse afyon, yani narkotik qullansa, o olar içün de çirkin olur. Elbette. Mına siz aytqanıñız kibi, qadın, ana oqumaşlı olmalı. Ya qadın içün tasil sadece şahsiy inkişaf yolu degil, Aynı zamanda kelecek nesillerni yetiştirmek içün müim bir vastadır. Ancaq bazı qadınlar işlerine o qadar emiyet bereler ki, aile ayatı ve analıq artta qala. Tasil almaq, meslek saibesi olmaq ve ananeviy analıq rolü arasında balans nasıl tapa bilemiz? Bu saalar bir-birine qarşı olmamazlıq içün Aksine, bir-birine yardımcı olması içün ne yapa bilemiz? Belkim, şahsiy tecribeñizden paylaşırsıñız. Anifeçigim, qarşılıq ola bilesiz ne vaqıt? Ne vaqıt qadın özüniñ karyeranıñ üstün qoya. O qarşılıq. Qadın içün, o aqayım añlamay, o soy añlamay, o qarşılıq özü yarattı onı. Allah Teala qadınnı yarattı güzel ana olmağa, güzel nesil yetiştirmege. O, onıñ dos-doğru vazifesi. Eger oquğan olsa, bilmeyim, bilgisi bar da bir şeyler isteyim yapmağa, no problem, yapsın, amma aileni güzel netsin. Men bilem, bir biznesmen apaynı, Üçte yata yuqlama. Aşhanesi yıltıray. Er şeyni yapqan soñ, yani u çalışqan apay gecelernen ev işini yapa. Yapsınlar öyle. Amma bütün ev işini qaldırmaq ya da apay, aqayına yüklemek de, mına men böyle apayım, men aqıllım da, men universitet oqudım da, men bir adam ayta, Anam apayımnı sevmey eken, dey. Ya ne içün? Oña kerek azbarnı süpürgen, yani kelin azbar süpürgen. Ve bu oğlan böyle ayta, A ne deyim, günah barmı azbarnı süpürse eger apayıñ? Yoq, dey. No, universitet bitirdi, dey. A azbar süpürmege yoqsa? Öyle cail bir, bilmeyim men, yazıqlar olsun. Yoq. Ay, ev, ev işleri bizler içün, onı bir kimse yapmaq kerek. Bu menim vazifem. Men aytmayım, Saudimağa tek qadını, yoq. Alsız olğanda, mane menim aqayım da kimerde bir yuva edi, eger men hastam. Amma büs-bütün aqayıma yüklep de, aqayım sen er şeyni yap da, ciştir, men özüm kezmege, yoq. Bilgi kerek, canım. Bilgi kerek, amma men bilgi sözge sadece diplom köz ögünde tutmayım. Bilgi kerek, em çoq bilgi kerek qadınğa. Qadınğa aile qurmağa bilgi kerek, insan olmağa bilgi kerek, balanı güzel terbiye etmege bilgi kerek. Ana, o birinci oca, ana birinci doqtor, ana birinci terbiyeci. Bunı bütün qadın bilmek kerek. Yani men özümni nazirlik deyim, men tasil nazirliginiñ. Nesi başqanı, sağlıq, er şey maña bağlı. E, aqayım tek, ana öyle olmaq kerek. Eger analıq vazifeni yapmasañ, qadın vazifeni yapmasañ, o, sen biznes vumen ol, amma neticeñ yañğız qalacañ ve yazıqlar olsun, güzel olmacaq. Mende de o bar edi öyle zamanlar, çoq aktiv olğanda, men de gecelernen işim yapa edim. Aqşamdan aşım pişirem, yarın qorantam aç olmasın, evin cıyıştıram, gecelernen yuva edim çamaşırlarımnı, yarı gecede yata edim, saba tañda turıp kete edim, yorula edim. Amma ev işim yapmasam, men o qadar utana edim aqayım ögünde, balalarım ögünde, yani nasıl men kettim de aş olmacaq evde, menim qorantam aç olacaq. Ne qadar da muvafaqiyetli olsañ ol bir işte, ailede muvafaqiyetli olmasañ, sen sıfırsıñ. Men öyle tüşünem. Mence de öyle tüşünem, doğru. Ocam, mına Yetişken qızlarğa cemiyet tarafından bazı basqılar ola. Meselâ, vaqtı-saatında aqayğa çıqmaq kerek, yıllar keçe, balalarnı doğurmaq kerek. Bazıları ise yoq deyler, baştan oqumaq kerek. Ve siz gençligiñizde öyle saylavnen qarşılaştıñızmı ve neni sayladıñız? Ve biz kibi qızlarğa bu meselede neni tevsiye ete bilesiñiz? Bu basqılarnı, doğrusını aytsam, men duymayım şimdi, doğrusını aytam, men duymayım. Aksine, qızlar, men oqucam, men bir şeyler yapacam, soñ evlenecem. Amma er şey öz vaqtına yaraşa. Eger oquğan vaqıtta bir güzel, munasip insan ögüne çıqsa, evlilikni teklif etse, men bellesem, yoq demege kerekmey. Ekinciden, Belki basqı degil, no, aytadırlar. Halq ayta, bu da Meselâ, em men de, em Mavile de, em de çoq dostlarım da bunen qarşılaştılar. Çünki mına, e. Kimniñ tarafından siz basqı kördiñiz? Ailede? Yoq. Mına, meselâ, cemiyetten de bazı qadınlar, mına, meselâ, dostum bar. Er vaqıt, yani, eşite, sen endi mına 21 yaşına keldiñ, ne içün daa aqayğa çıqmadıñ? Ya da, meselâ, aqayğa çıqtı, niçün bala daa doğurmadıñız? Ne vaqıt ekincisini doğuracaqsıñ? Yani, er vaqıt bunı eşiteler, aytalar, e. Birinciden, men evlenmek de o Allahtan bir qısmet. Bala doğurmaqta da, Allah Taalâ bala berse, işte, olur o. Men öyle tüşünem ve nasıl aytmağa, doğru, şimdi gençlerniñ arasında öyle çoq ola, evlengen soñ bir qaç yıl olmay bala, öyle çoq rastkele, amma basqı, belkim, sadece laf etmege çoq sevgen insanlar aytadırlar, canım, no, oña nasıl basqı etmek mümkün, Allah Taalâ bermegen soñ bala olmay. Evlenmegen soñ 21 daa canım, daa yaş qızçıqlarsız. İnşallah er şey ögüñizde. Evlenmegen soñ endi otuzğa yaqın, otuzdan soñ qasevet etilecek vaqıt. Özüm vaqtımda, Anifeçigim, bir ne bar edi, anam, babam çoq qasevet ete ediler meni, evlenmek meselesi. O vaqıt biz Özbekistanda yaşadıq. Balam, sen de endi aqayğa çıqsaydın, meni Qırımğa yiberñiz, men soñ evlenirim. Anam, misal içün, bir yerge kete, qızım, aş pişir, meni Qırımğa yiberñiz, men o vaqıt pek istedim Qırımğa. Qırımğa yiberñiz, men soñ pişirerim. Öyle edi, amma er şey Allahtan, qısmet, nikâh qısmeti de, evlât yüzün körmegen, o Allahtan, Allahqa dua etmek kerek, amma O doğru aytasız, bizim halqımız o medeniyetni coydı ve böyle biraz gizli, biraz no yüregine tiyilecek suallerni betine jap etip aytalar. O bar, o bar. Atta daa soñ qoşarlar bir-eki öşek, yazıqlar olsun. Amma oña basqı etme iç, iç yoq. Genç qızlarımızğa men teklif, menim tevsiyem, Güzel insan ögüñizge çıqsa kerek evlenmege, çünki ev eñ büyük baht, güzel aqıllı insannen aile qurma. İnanıñız, aqılsız adamnen yaşamağa da ağır, ayırılışmağa da ağır, aqılsız adamnen. Vallahi, o, men bir kere degil, endi çoq kere nettim, aqıllı insan o medeniyetli yaşar, medeniyetli ayırılışır. Amma aqılsız adam ömründe bütün harap eter, ayırılışmağa sıra tüşkende, ayırılışmaq meselesi de pek masqaralı yapar, aqılsız adam. Onıñ içün ahlâqlı, aqıllı insan, gençler bir-birine işte Allah Teala er kesge güzel ömür arqadaş nasip etsin. Men pek begenem ne vaqıt güzel aileler quralar bizim yaşlarımız. Pek begenem, pek sevinem. Onıñ içün bu şansnı qaçırmamaq kerek. Endi 1000 yigit ol, kene de qız razı olacaq ya da razı olmaycaq, kene qararnı qız bere. Onıñ içün ne erkekler, işte yigitlerimiz de, qızlarımız da vaqıtnı coymayıp, qaçırmayıp, güzel insanlarnen ömürlerini bağlamağa o kerek. Ya sizde bu saylav oldımı, oqumaq ya da evlenmek? Olmadı. Çünki oquğanda bar edi oğlançıqlar, kim meni pek istey edi. Amma men, canım, iç özüm azatlığımnı coymağa istemedim. O vaqıt, yani men oquşnıñ da üstün qoymadım. Men özümni azır körmey edim evlilikke. Soñ, universitetni bitirgen soñ, men 2 yıl çalıştım. Ömür arqadaşım ne vaqıt teklif etti. Bilesiz, evlilikte eñ ağır mesüliyetlik. İnsan mesüliyetlikni almasa, o aile quramaycaq. İnsan mesüliyetlikni almasa, qursa, evlense bile, o qaça o aileden. O mesüliyetlikni men o zaman duydım. Kerçek, men istedim ana olmağa, men istedim bir kimse içün yaşamağa. İşte aile, sevgi o özüni bir kimse içün fedakârlıq etecek. Men o vaqıt istedim ve oğlanlarnıñ arasında şimdiki ömür arqadaşımnı seçtim, evlendik, şükür Allahqa. Birinci künden bizler, o da endi 28-de edi, o da mesüliyetli insan, bizde olmadı problemalar, qaysı, bilesiz, boş problema olmadı aslı. Bizde eger olsa bir problema, o ciddiy ve biz ekimiz de bütün mesüliyetligimiznen yanaşa edik, o problemanı qolay çeze edik ve elbette evlenmek o eki taraftan da aileler qoşula, ekisine de men tırıştım o aqayımnıñ ana-babasına qız olmağa, aqayım tırıştı menim anama-babama oğlu olma, em oldı, anam-babam pek sevdiler menim aqayımnı, böyle aile qurdıq. Mesüliyetlik ne vaqıt olsa, o vaqıt evlenmek kerek. Yazıqlar olsun, bizde kimer insan 40 yaşına da kele, mesüliyetlikni añlamay ve almağa da istemey boynuna. Yazıqlar olsun. O insan 40-ta evlense, ne o olacaq, mesüliyet almasa? Mende oquv arasında ne olmadı. Eger qız özüni mesüliyetli duymasa, öyle de aytmaq kerek. Men daa azır degilim aile qurmağa, men daa çoq şey añlamayım. Amma mesüliyetli olsa, universitette oqusa, inanıñız, üç balanıñ anası da olur, universitette de oqumay yetiştirecek, ne, güzel aile de quracaq. Eger mesüliyetli insan olsa. Mesüliyetsiz o, aqaysız da zar-zornen oqur, aqayınen de. Soñ aqay qabaatlı olacaq. Men evlendim de, onıñ içün yahşı oqup olamadım dep. Hocam, bizim podkastımız da soñuna keldi. Siziñ ayatıñıznıñ şiarı nedir? Doğrusını aytsam, çoq bar, amma eñ esasını aytayım, er vaqıt, er zaman Allahnıñ sıcaq yazlar vaqtındaki kibi faydalı yağmur olmağa. Yani menim şiarım er kezge er vaqıt faydalı olmağa. Bu hayatnı. Yaşağan soñ insanlarğa kimge söznen, kimge işnen, kimge çeşit türlü. Men sevem fayda ketirmege. Öyle şiarım. Çoq sağ oluñız, ocam. Kelgeniñiz içün de sağ oluñız ve böyle güzel, faydalı bir subet keçirgenimizden de çoq sağ oluñız. Sizlerge de maşallah deyim. Bu pek kerekli şeyler. Sizler bu meselelerin köteriñiz. Yani insanlar tüşünsinler. Belki bir kimse iç bir vaqıt tüşünmeydi. Şimdi bu mesele aqqında fikir eter, yürseter, diñler. İnşallah diñleyicileriniz çoq olsun, işiñiz devamlı olsun. İnşallah güzel, er şey güzel olacaq, canım. Çoq sağ oluñız, canım. Allah razı olsun, sağlıqnen.